Мин аатым Яна Кимовна Христофорова, Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар художественное отделение заведующайынан үлэлиибин. Биһиги сыллатын аайы араас выставкалары, тэрээһиннэри тэрийэн ыытабыт. Бу быйыл буоллаҕына Николай Алексеевич Лугинов 75 сыллаах юбилейыгар анаан Үчүгэй уруһуй конкурсун тэрийэммит, үлэ бөҕөтө таҕыста. Выставкабыт аата «По произведениям Николая Алексеевича Лугинова» диэн. Оҕо бөҕөтө кыттыыны ылла. Ол быһыгар биһиэхэ выставкабыт икки көрүҥнээх буолла. Бииригэр буоллаҕына выставка СОЖ Намского улууса диэн, ол эбэтэр орто оскуола үөрэнээччилэрин кыттыылаах выставката уонна ону кытта Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрин үлэлэрэ буолар. Бу манна эһэ көрөргүт курдук оҕолор Николай Алексеевич произведениеларынан кэпсээннэрин ааҕан библиоуроктары тэрийбиппит, ол түмүгүнэн уонна уопсайынан мастер-класстары иһин тэритэлээммит оҕолор үлэ бөҕөтүн оҥордулар. Хаамы сөбүлээбит кэпсээннэрэ чэ оскуолаҕа айан барар буоланнар быһалаах Кустук диэн ыт туһунан кэпсээни чэ араастаан бу ыт туһунан хартыына бөҕөтө таҕыста. Уонна оҕолор портретный жанрын наһаа сөбүлүүллэр. Бу Николай Алексеевич портретын араас араас үчүгэй оҕо непосредственный буочарынан уруһуйдаан таһаараннар Үксүн уонна «По велению Чингисхана» диэн кэпсээнинэн били кылгас киинэлэри көрдөрбүппүт оҕолорго. Онон монгол, Чингисхан хайдах буолуохтааҕын тибээлэрэ представляйдаан көрөн уруһуйдаатылар. Батальный жанр били туох монголлар атынан айаннаан эрэллэр диэн туохтарын. Онно төрөөбүт дойдуну Нуоралдьыма кэпсээн туһунан ааҕаннар сэргээн уруһуйдаатылар курдук. Уонна автор кэлэн бэйэтэ үлэлэри көрдө. Бу конкурс түмүгүнэн икки кыайыылаах талылынна. Ол курдук оҕо искусствотын оскуолаларын выставкатын түмүгүнэн кыайыылааҕынан буолла. Бу үлэ Никифорова Олеся диэн Хатыҥ Арыы филиалын үөрэнээччитэ. Бу маны автор наһаа үчүгэй үлэ диэн бэйэтэ талан ылла. Онтон орто оскуола үлэлэригэр буоллаҕына, бу Винокурова Виола үлэтэ, Хатыҥ Арыы СОШ үлэтэ буолла кыайыылааҕынан. Туундара хайа да диэки көр, хайа да диэки хайыс, бил ким, иччитэ суох, үп-үрүҥүнэн туналыйан сыппыта. Кустук, Николай Лугинов, 79 сыл, Тикси. Бар дьонум сирин дойдум сир дойду диэн дьон дьонтон наһаа быһаччы ситимнээх.